E mōteatea ana nā iwi o Ngāti Awa me Ngāti Rangitihi, Ngāti Rangitihi puta atu ki te ao Māori whānui i te ngarohanga o tētahi o ōna pou, a Henare Pryor. I kapohia ake a Pryor e te ringa kaha o Aitua i te pō rā, e 79 nā tau. I tēnei wā tonu, kai tū te ao marae aia e tiraha ana. Nā kai a i Ōrene Tipene Leach te roana atu. Koi te hinengaro, koi te arero. Rahi rawa ngā tāngata e hiahia ana ki te whakahaere i tēnei tūmomo hākinakina. He Pākehā kē ngā whakaaro karekau e whakaaro Māori ana. Arā noa atu ngā momo o Hēnare Pryor ka mahara nuitia e te makiu. Karekau mātou e whakaae ana, nā te mea kei te, kei te putua tonu ngā paru ki roto i te awa, nē. Ana kei, kei te, kei te takatakahi tonu i te mana, ā, me te ihi o te awa. Tonight. Ko ia tētahi o ngā tamariki e whitu a Gundy rāua ko Meretuira Pryor. He taina ki a Alby rāua ko Bully, ngā tino pou o ngā tohu tākaro Māori mai i tōna ōroko tīmatanga. Temapara Clark. E hoa, e harakoa ana au i te kite i te rahi o ngā tāngata. E harakoa ana au ki te kite i te rahi o ngā taitama, o ngā wāhine toa i konei. Ko Hēnare tētahi o ngā rangatira tuatahi o te reo irirangi Māori o Ruia mai, he pakihi i poipoi i te hunga pāpāho Māori o te rā nei. Te kete takiwā. Ngā mahi katoa o Ruia mai kei roto i te reo. Tūturu kei roto i te reo. Engari ko tōna matihere, ko ngā take whenua o ōna iwi o Ngāti Awa me Ngāti Rangitihi. Ko te mea kē hoki, he kore tikanga e whakatakotohia ana mō tēnei kaupapa. Kau ke tika. Pēnā tātou e titiro ake ana, ā, ka kore he tikanga, kua kore te reo, kua kore tāua te Māori. E 79 ngā tau o tēnei tōtara nui ka hinga. Tōna tikanga ka whakanuia tōna tau 80 ā te marama o Paengawhāwhā, engari he tohu nui kei kore noa e kitea. Orini Tipene Leach, Te Karere.